Елчӗк районӗнчи чылай ҫул пухӑннӑ ӑпӑр-тапӑр купине йӗркене кӗртме тытӑннӑ. Ӗҫе экологи наци проекчӗн Таса ҫӗршыв программипе килӗшӳллӗн тӑваҫҫӗ. Ҫакӑн валли федераци хыснинчен укҫа уйӑрнӑ. Елчӗк районӗнчи тата ытти тӑрӑхри тасамарлӑха хӑҫан пӗтерӗҫ, Вероника Павлова корреспондент каласа кӑтартать. Ҫӳп-ҫап куписем кунта вӑтӑра яхӑн ҫул пухӑнаҫҫӗ. Ӑпӑр-тапӑра Елчӗк районӗнчи 53 ялтан турттарнӑ. Юнашар ялсенче пурӑнакансене вара ҫакӑн пек лару-тӑру килӗшмен. Ҫак лаптӑка йӗркене кӗртме вӗсем влаҫсене пӗрре мар ыйтнӑ. Ырӑ мар шӑршӑ юнашар ялсенче пурӑнакансене канӑҫ паман. Пинте тӑхӑрҫӗр сакӑрун саккӑрмӗш ҫулта уҫнӑ свалка ҫынсен пурнӑҫне ҫеҫ мар, ҫут ҫанталӑка та сиен кӳнӗ. Икӗ ҫул каялла полигона хупнӑ. Район администрацийӗ ҫак ӗҫпе 2017 ҫулта ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Проектпа смет документацисене хатӗрлерӗмӗр. Ӑна пире проектная организаци проектор туса пачӗ. Ун хыҫҫӑн икӗ тӗрлӗ экспертиза тухрӑмӑр. Уйӑх калла подрядчик ӗҫе пикеннӗ. Халӗ рабочисем ҫӳп-ҫапа пӗр ҫӗре пуҫтарса хытараҫҫӗ. Ҫапла майпа ӑпӑр-тапӑрпа тулнӑ пӗр гектар лаптӑка пӗчӗклетеҫҫӗ. Пушаннӑ ҫӗрпе кайран усӑ курма май пулӗ. Ку рекультивацин пӗрремӗш тапхӑрӗ ҫеҫ-ха, анчах та чи пӗлтерӗшли. Рабочисен сӑмахӗпе ҫумӑр ҫунипе икӗ эрне ӗҫе пуҫӑнайман. Малалла чӑрмавсӑрах тӑрӑшасса шанаҫҫӗ. Бульдозерпа та ҫав вӑхӑтрах уйрӑм тата алӑпа пуҫтарса, ӑна пӗр ҫӗре пуҫтарса, ҫавна хытарса трамбовать туса хатӗрлесси пока ҫак ӗҫ пырать. Вара ун хыҫҫӑн ҫакна туса пӗтернӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ шепӗнне, тӑприне, тӑмне хурса тата ятарлӑ материалсене хурса ҫакна йӑлтах витсе хурса хура ҫӗрпе хупласси. Ӗҫе тума федераци хыснинчен сакӑр ытла миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Подрядчик свалкӑна утӑ уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшчен йӗркене кӗртесшӗн. Сӑмах май, Чӑваш Енре ятарлӑ реестра 13 полигон кӗнӗ. Чылайӑшӗ хальхи экологи йӗркисене пӑхӑнмасть. Вӗсене тапхӑрӑн-тапхӑрӑн тӗп тума палӑртаҫҫӗ. Паллах, федераци программине хутшӑнса. Вӑл икӗпинте ҫирӗм тӑваттӑмӗш ҫулчченех пырӗ. Кӑҫал Елчӗк районӗнче ҫеҫ мар, Элӗкре те ҫӳп-ҫап куписене тасатаҫҫӗ. Ҫитес ҫул вара Канаш полигонне йӗркене кӗртесшӗн. Федераци министерствине кирлӗ документсене тӑратнӑ та ӗнтӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Семен Антонов.